Tariki na mirongo ibiri na kianda mutinyukane mwaka bw'ekirwi ibiri na mirongo ibiri na inye na nigo charagire chinsa ikumi chabono marogoba chingakingu kwarigania twimanya mang'ana maya senchera yubwenge eretera ne Dorcas Kemoma na nigo tugochikobwaterana nere Lydia Mose oyo gokomanya wetera senchera yimanyerero nere Sara Mumanye kwaine kingamalyo gene chibicha agoikira senchera yobwekiranu gokonyere nabo gotubwacha wetera senchera yemechanda asensemo ya Facebook kotonyera mna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube no torebo na Ndizi TV News nabo igo ase e website tonyera mna www.ndizitv.net. Kubwatikana nogo sukigwa mutwe hoko igoro bw'ekisukuru nigo bono abarokia basirire engane yo ye wizara y'ekisemi asekerie Ezekiel Machogu abetega kubwatuka engane yo obotuko bogokera lero asebono aimugiti getambukiro kwigosukia mutwe igoro yo kwigoro bw'ekisukuru ekyo cyakagire gose cyari gocha kwigorwa lituko lya lero goika ikende kubwatikana nogo twa ewekonge kwa embura eyo yabeirege korenta omochando omonge korangana na baraki abo nigo bono batebina nigo bono ya gose nengana engi yakegima asekeri nigembure yeto igo yabeireke goturubania sechinsemo asebono yabeireke gosaria chipara na baigo nonya na magacho yechискuru yamono asiri tukeriga se Ndizi TV otwari baga inde tunyara to express our grievances to our employer especially TSC. Boy wana ande na tebire ngambi yamono ase Ministry Education ne serikali ase ukomente wiki yebo ase ngencho embura yegende to go twenyinge ayuna maseni amankuru asinya sai buya bakora gekogera embura ya ture nyinge ejwera masese nyokuru asinya sai na inde ntubwati namna yokoyetanga wikegenderere gotu ni ntuturarorenga nebwate ogusari okonge gekogera miundo misingi emenge asime yense yaito ntobure maegake chindo checheito enchera amacha gotigwa aminyoka chiskuru cheito nchiri buya abana baito mbago chigotwara obo remubori bogo isaransa ngango soma bale nembure gase ine gosari aria ebirasi biri ase bagosomera chindo chechichire ase bagotambuka bari bari day scholars chipare chisariri ase bari bagweta chipara na bintu binge igo no omonene bw'ekisemi arigere lyote banga tigatosukimotu igo ngomwakerambi yamono ase ngencho Notogotigara sensemeyo y'ekisemi mahiga y'omowaziri w'ekisemi Ezekiel Machogu gosukia motu igoro kwigoro w'ekisukuru goika eiki ende nigo bono ansemo yabaibori babaire bekwemurunganira egetambokere kyo asekeri batebire buna nigo omowaziri oyo abetega kubwatuka gosiga koraria bene igoro yo gosukia motu echinsa cyarire asekeri nigo abaibori bande konye batumire abaroki wababo goche ase skuru ase bali bakogenda ase skuru cyarenge are nigo konya bande baikire ase enchiragati kogenda ase skuru cyo ase bono bamochirie wizare yo nagoteba buna nerebya aba wizare yo kwene kinga nkobwatukere okoraria kwabo mapema ase keri nigo abaiboli bande konyora bebangire ase chinsemo cyo kwene kinga abaiboli abana babo baikiranire ase skuru ase chinsa chiri chiwenerete so asamari tangoro Douglas umoniga urweste jiranda asamangana yo akorakanire skuru boite serikali nende takore dibo berakine neri bate bate chinza chimbe njasa majeta ngoro kujakirin omo menyonya koi igombwato mwana na irete sukuru igoro akadipoti sukuru serikali kama amanyire gento buneke mutekere mwatwara mapema mwato tabinga ngakiki abana bakwende sukuru kali ekwirende model yayo go communicate na bana engineer asingenjo umuntu ngakyara abo kubutuko saa saba amanya kulike message nga disukuru mami diri koigoro message ingata getekere chinsecho abana bagiye disukuru for Friday ya Mary Sarange ncheno mwarimu
asa mangana yega yo skuru skibuti tariki gochimotu togo sababa ibori monyare koremereria ase ngenchesku aba eserekari nero ngoni sabange kere buchi ekero egwato mubango boko skibuti tariki banyara kubanga mapema bateye abaibori erinde abaibori banyara kumanyangi bakora kinga tumnitira kingo nasabire bono abaibori monyare gutwara oboremereria bari baikire kwende chiskuru na mogotema buri gefe abairane lakini twasabire serikali mono inga kinga kichire muntu banyare goteba mapema abaibori baibange kinga kine abarimu ba junior secondary school nigo bono basabire ekiombe kerigyo kubarika abarimu kyatese gobwatia ogochika okokwabete gokorwegwa nekigambiro ase bono baboririe etese kubarika ase omurobiri orio obutambe chinga kechuboigo nigo abarimu abo bono basabire na nerebuya amagania abeka goikiraniwa ase kere nigo bono baerera ase mechandiri babeire bagwetera ase abuna abarimu anene aso kuborwa kwebirasi naboigo kuborwa ebintu biri baganite chingaki bagoikirania amagania bwose chingaki bakorokia abarokiwa ase chisukuru ase bono basabire serikali kwenekinga ngoikirania abare amagania abo ose ase bono barachikoenda nonya nomugirobo ase barachikorobikana ase omorembe kwenye serikali tego chigoikirania amagania abo buna abarimu ba junior secondary school abarimu ba CSS konyora twabangire kogenda omugiro ase korengana ne court ruling verdict you are with the court egoteba CSS we were discriminated as interns during the recruitment February last year 2023 we were discriminated in terms of employment because most of the teachers most of us were subjected under internship and it is very legal to subject qualified, tested, and professionally we qualify, and we have the license to teach. That is the TSC number. So we were discriminated a lot. So we are asking our employer to actually listen and. CSS. Kamu yarigane tigo chigokora omugiro yu igongo basaba makore ase omorembe mo nyara gusarikene yonsi mo andamane no morembe morwe ebirero byaino erinde abanene bali batotenenerete amangana yo gotorika banyare gushugulikira emichanderi togwetera asi skuru cheito anene igongo teba emichanderi minge litoroche una bali mu ba junior secondary schools ntobwate oboremerwa bwebirasi ntobwate oboremerwa wabarimu bari babwanete gosomi emiremeri etakeire gekogera abarimu aba junior secondary schools anene igoto somerete emiremebere ondetayo asa abarimu bose ba junior secondary schools osomerete zaidi yemiremebere igo ekero turasi school kiri igo konyoro omwarimu oyomo ogosomi zaidi yemireme 5 naende turi gosomera muri wasomerete turi gosoma muri wasomerete iyo gotwachinga kichinkongu una into abarimu naende ntobwati chi laboratory ntobwati ebintu biri biganeiri una into abarimu tonyare gosomia abana erinde bagwenere mambi totware ense ase tobwate abantu abaya basomerete special togotigana nayo ya Chisemi na gosuka moto goika ase county ya Nyamira nigo abamenye be county yo korwachi wodi auri tukoria rero barwa ibirengerero byabo igoro iyo obakorari ase county yo anene igoro ye budget iyo yaba yegotebekana yo mwaka bwe echiribu emerongevere nanye namboigo omwaka bwe echiribu emerongevere nemerongevere naisano nyuma etarachi ugoitiwa na boigo goikiraniwa kokwana negeta ni Kiondizi TV nigo bono babo boliye abarai babo babe bagoikirania amaganio alionsi aganiri anene ase amagenderero na boigo kubwatani aba Kenya be county yo ase chinga kichiri bagenderete goikirania amagenderero ase chiwodi au Samaleta numbuya ward in township county Nyamira constituency West Mugirango igalero twacha
obisioma MCA township asanga mangana babu participation andike tukende maone katiba ya constitution ya Kenya njatwa chinguru bane pare kere korosi bobe abana inkintu kwena te kuimuka igoro turi kwanyoma MCA turi kwanyoma chumbachi intutwe kabanyene tyatwe muka igoro tukane totabengi genteke ikiri boronge genteke ikiri korosi ngomana constitution ituna tote chinguru na kia kora twacha public participation wetera lichikeria ngatorwe birengera libyeito na totabengi kwena ta korora ninkubana te korosi we discussed to arabate kwa Nyamira sub county offices, Nyamira South sub county offices bachire Nyamaya na kimo umona icha ko bosa marumate agende baka Nyamaya ngora banye bari kwa gacha buje batata kwa services cruiser to mwananchi egwenda ko bera Nyamatuta ward ose township ward so that umuntu kurubo kichora umuntu kurubo marumo ina alinya chururu boge tutu onyora services kiri raisi wikike kubaga chire Nyamaya mate Nyamaya is very far so abantu banyamaya kibagoja te meet aita township ose Nyamatuta so that wabe offices ichora chikore na ikero bako abantu bako tolose chipara mangane chipara no abate problem kero muntagocha no ena masakarari bako le para bali gotoro tuapi mano emesa mensi chikoro si barna kyo muntu kako si barna kya pro si mo garbo ngania so de to nento to kana no moro mo ko be ku ngakyunga ni omo abantu ko ni so to mo engineer ko liba yiri ko so subcontractor do chire ko le para otara na masakara so de to mwana inchi ko access to nyora accessibility nero na mayena ke bare ko roso onye ka kubeko moro mo ke na material onye ka kubeko moro mo moro mo lebu taise ini to akana. I need is my really concern because as in abantu barabangi that's my great concern bagache Nyamira South sub county offices imega na services stage rutu mwananchi bona chibara nchini tiari mbasi lakini ande bono murakera gocha nchini konoso Omubunge w'ensemo ya West South Mugirango Silvanus Osoro oyoboigore omo chief whip ase ebunge enene nigobona tebrana nige serikali egendete kobeka emerobiri oboikiranu yokoeneke buna bakorire omo chando obwimbura ye toigo oyogendete korenta amabe ase chinsemo ime eyense kagokwana chinga kyaringe ase kanisa ye Katolike ya Magwagwa Osoro nigo aboririe abarayi kuro ase chi county kwene kyanga batumikire buya chibesa chiri bakwegwa kuro ase serikali enene anene chinga ase chinga kechiga embura igase nigotwe ose chinga kichiria chia emebasokano nigoboigo aboririe abakenya bonsi kwene kinga nkwerinda bale chinga kechiga chia embura enyinge asa aboririe abarundi bechigari kwene kinko babale maiso ase chipara kwa imenyesha sana na tunataka hakikishia wananchi ya kwamba kama serikali kuu pesa imewekwa ya mitigation ya emergency. Hii kaunti ya Nyamira itapata pesa nyingi sana za emergency ya hii maneno. Mutafute governor na viongozi. Nimeona majority leader yuko hapa. Hiyo pesa ikikuja hapa Nyamira ifanye kazi. Kwa sababu ni ya emergency. Ni ya maneno ya barabara zikiharibika. Kisii tulipata milioni 400. Hapa Nyamira mtapata kama 200. Hiyo pesa ikikuja ya emergency ifanye kazi na muione na wanafunzi na kila mtu tukue very careful na flooding. Mvua inanyesha sana, ukitembea barabarani kuwa very careful. Usipande pikipiki kama imebeba watu wengi. Ati imebeba mtu na unataka kupanda. Tulikuwa na ile mbolea ya kwanza ya kupanda. Kulikuwa na shida kidogo ambapo cartels walileta mbolea mbaya. Hao cartels ambao walileta mbolea mbaya watapelekwa kotini Monday wote. Alafu hii mbolea ya top dressing ambayo imeanza kutembea na kuletwa, tumesema kwamba tutaleta mpaka kwa hii center. Mheshimiwa wa hapa amesema atatafuta center ya karibu hapa tuletee watu mbolea ya top dressing. Na ama namna gani? Togoska mutumanju muriga na wika ase county ya Nakuru ase bono oroboti rogo ichania nigo goika egekekiga nigo abantu emerongene na batano basiririe amagimabo ase mubosokano bokoirwa na mache ase chinsemo cha mahimayo yegutuka ase bunge ya Naivasha county ya Nakuru ase nsemo ya Old Kajiado ayamaiga ye roche rwabetero ko bagora chimbago chaya na koenda goika ase ekenyoro gosego tirimbo kya machaya goche ase ekenyoro kya kamushiri ase bono rwabete rokoira abantu amone chinyumba na boigo gosaria enibo ase nsemeyo gose ase kinyoro kyo ase abantu bono bagendete gose obunyabi bwemebere y'abantu bande bagendete koligwa ase kinyoro kyo ase gotebekana bunanigo enambenene etaranyorekana ase abantu abange be kinyoro kyo tibara
yatoka goika boniga nigo abantu bande abo babete bagotori wa babete bakominyokiwa goika ase chinyagitari ime ye county yo ya Nakuru ensemeyo ya Naivasha asebono bagendete kurigia emibere y'abantu bande. Kumi za usiku tukiwa tumelala ndio tulisikia mgurumo mkubwa sana wa maji. Hiyo maji imeosha nyumba za watu walikuwa wamelala wamebebwa. Trees are down, their bodies, they are still looking for more bodies are here. It's just sad. It is a sad moment for us here. Zaidi ya mili karibu 20 na tumepata mpaka ya watoto, lakini hatujui idadi ni ngapi sababu bado watu ni wengi sana ambao hawajapatikana. Quite a number of people have been taken to the Naivasha Sub-County Hospital, while a good number are being treated at Maimahio Level 4 Hospital and also private facilities within this vicinity. It is massive both to property and to life. But all agencies have been mobilized, starting with the county government of Nakuru through our disaster preparedness department. So far, it's only rescue. Tugotigara ase amabayo yetu igo nigobono mugabana we county ya Nakuru Susan Kihika omugabana we county ya Kiambu Kimani wa Matangi amono mowaziri wa Sombi Kipchumba Murkomen egati ya baraibande bekirana ase ekinyorekyo kya mushiri ase amabayo amabe ya embura yetu igo abeteka gokarekana obotuko bogokera rero chinsa kyanda ase amache eyo soroche rwabetero kubargora nabo igo goeta ase nyumba gati na goita abantu gwetani 50 abo babeire bagotoka ase gekekeiga ase bono emerobiro yo kwenekinga aba amebire yende yabereke gotoka egendrete ase nsemeyo ya mushiria ya mahimayo county ya Nakuru ebunge ya Naivasha. Okay. Tuko na ripota gazeti basi kosikie. Gavana pia ameingia. Gavana ameingia. Okay. Ya kuongea hapa mtaani. Now you see oh my God. Yeah, this is a house. Ilikuwa nyumba hapa. Manyumba ile. Manyumba imebomolewa huko. Lakini nyumba ilikuwa hapa. Ilikuwa ngao. Sisi ngao hapa. Oh my God. Watu wamebomolewa na society is bad. Let's go this way. Murai bwense Dr. William Ruto nigo ritukoria rero ara igeikaro kia ida 21 ekyo gyakorekana asa magacho a KCC imeyo muchu Nairobi ase abara ikorwa chinse kyanda baikirana ase egeikarekyo kagokwana ko chingaki arengase omoyege oyo nigo Ruto bono aboririe chinse chinde kwana kinga ngosira bare chinse chorogongo rwa Africa ase anena tebire na nigo chinse chorogongo rwa Africa chabire chigwa kwa no mochando monene anene omochando bogo chinchia kwa erire anena seboniga embura ije tuigo yabire kigotwa ase chinse imeyorogongo rwa Africa asebono aganiri babe bakoba obokonyi bwabwango eryo gokonya nena sumochando obwa amariba ayo abire ga okorobanania abantu ase nsito ya Kenya. Sustainable sovereign debt, complicate refinancing,
and destabilize our currencies. Additionally, the rising cost of living, increased commodity prices, and supply chain disruptions severely impacting our food security, healthcare systems, and overall preparedness for response to crisis. Last year, we brought to global attention that African nations pay interest rates up to 5 times higher than typical World Bank IBRD rates. This year, the situation has worsened. Developing countries are now net contributors to the global. Omanchu murigeria yo manayanda mangi no nyora senchera yo bwagare chikuraga ense yamo yabo no margoba